Emang lu ipar gua. Menurut keluarga mah lu benerin tuh si Omas. Emang cakep si Omas. Pakai sekarang, udah gak bener pakai lu kata cakep. Dulu mah lu asal soal lu dah ngintip aja gua udah bohong. Mau kemana lu? Sudah pada mati. Dia pada mati bagaimana? Urusan lu. Kan biar bener lu. Aja. Duk. Pak. Sidang lagi. Kemarin kan disuruh nunggu kelurahan. Iya, Pak. Kenapa tinggal? Soalnya saya lapar, Pak. Lapar. Ini kan kita pelayan masyarakat, Mari. Iya, Pak. Nanti kalau masyarakat datang kemari dilihat kelurahannya ini ditutup, apa nggak malu kita? Iya, Pak. Ya, ayo. Kecuali hari Minggu, hari libur, itu nggak apa-apa. Tapi kalau hari kerja begini nggak boleh tutup. Pak ya, iya, Pak. Iya, Pak ya. Jangan sekali lagi berbuat begitu. Iya, yang udah, Pak. Yang udah. Saya soalnya bukan apa-apa. Saya tersinggung banget, Pak. Tersinggung apa? Pak RT, saya kan nyampe emang telat. Terus dia ngeluarin duit. Kata Pak RT, nyok katanya Nur. Sama Bodong, ikut gua makan. Gitu. Masa saya belum makan asbak di dalam, Pak. Oh, jadi si Nur sama Bodong diajak makan, paling enggak? Ya, jadi saya ansip numpang di sini, Pak. Saya kan komandannya, masa komandan nggak ditawarin? Ya, tapi jangan begitu dong, jangan ditinggal tugas kita. Ketuanya juga ketegaan, punya mau saya. Ambil ke ayo mari, saya ngikut. Enggak, mentang-mentang dibeli orang bapaknya Pak RT dia. Terus, ngomong terus, Pak RT, terus, ngomong. Terus. Kalau udah kenyang perutnya, kuat ngomongnya. Nah, jangan lagi-lagi berbuat begitu, Pak RT. Bukan kuat ngomongnya, lu harus punya otak. Mulai dagang sarung tinju. Lah, dagang, Pak. Ayo lu. Wah, pahat tahu lu. Pahat tahu. Entah kalau ditinju nggak pecah kan pakai pahat totok di kepala gua. Saya nyabung ayam pada diri. Saya minta maaf Pak RT, soalnya saya ada urusan keluarga. Makanya saya telat juga, saya juga ya, taksi Pak RT belum datang kemari. Urusan keluarga mana, Mali? Pakai urusan keluarga bini lu, teh siapa yang anak gua lu gak urusin. Kalau urusan aja lu, urusan keluarga. Nyambur aja, emang lu ipar gua. Urusan keluarga mah lu benerin tuh si Omas. Emang cakep si Omas. Pakai sekarang, udah gak bener pakai lu kata cakep. Dulu mah lu asal soal lu dah ngintip aja gua udah bohong. Mau kemana lu? Sudah pada mati. Dia pada mati bagaimana? Urusan lu. Kan biar bener lu. Aja. Nah, terus ngomong. Yang seenak. Lu, lu. Rasa lu. Begitu gua berangkat lu kemana? Saya ada urusan, Pak. Mana? Nur, gigi gua diganjel. Saya ada urusan keluarga, Pak. Mukanya bolong, Kok diganjel? Rontok lu. Rontok lu. Kalau mau dipukul, pukul aja jangan pakai diayun. Terus, Pak. Nggak main-main. Terus. Aduh. Aduh. Ya. Jangan diayun doang. Kan orang ngeri ngeliat gituan. Kalau pukul-pukul aja di muka gua. Jangan diayun begitu. Ini kena muka gua. Ya, satu. Untung lu, kalau kena pala ini copot. Cabut ini. Cabut mana obengnya? Padahal cuma nempel doang itu bisa cabut. Ya nama juga lawak. Iya deh Pak RT, saya minta maaf. Saya juga kalau emang tadi diajak makanya saya nggak pergi, ini ada urusan keluarga Pak RT saya. Jadi mulai sekarang mau kemana? Mulai sekarang ini? Nggak ada, saya nggak mulai ngunci pintu lagi Pak. Hah? Nggak ngunci pintu lagi. Bukan aku, jangan gua bikin rontok gigi lu nih. Mbak. Jangan pakai panggil Mbak, udah panggil Mbok boleh. Udah dibiasain sih lo. Biasaan tuh, kan malu malu lu juga. Mbak sekarang ini, kalau belum waktunya tutup kantor, jangan tinggal. Ya enggak? Ya Pak. Boleh tinggal ngomong-ngomong, nanti bisa urusan. Kalau- Ya! Sampai begitu lagi. Loh, Lu kalau kayaknya udah ribet jangan ngomong lu. Tidak Pak. Udah anjing, udah biar udah anjing duluan, jangan lagi-lagi begini nih. Semua orang kelurahan pada sewot sama lo. Ya, pulang. Saya. Assalamualaikum. Pamir. Assalamualaikum. Pamir. Woi. Saya. Assalamualaikum. Iya, Pak. Itu main jam tangan gue. Iya, silakan duduk. Pak. Ayo, ayo, ayo. Aduh. Lu tumbenin lu. Maaf nih saya ngerepotin Pamir nih. Enggak, Aduh. belanja lu. Enggak, sengaja ya di samping kita silaturahmi saya ngaku orang tua sama Pak Amir bukan sekedar di mulut aja. Kebetulan ada Pak Ya, buat teman buat mateng Pak Amir. Buat ya nanti bisa diimbu di rumah buat Pak Amir maksud saya gitu. Ini buat gue. Seumur umuran lu belum pernah ngasih apa-apa gue, boro-boro makanan. Dosa lu gue minta lu nggak kasih. Ya, Baik juga lu ya. karena saya ngakunya betul-betul orang tua sama Pak Amir. Lu anggap gue orang tua. Bapak saya udah meninggal, emak saya udah meninggal. Nah kalau bukan Pak Amir yang saya anggap orang tua, siapa lagi? Bener juga ya. Itu Pak Amir. Saya di rumah waktu makan ngapain selalu ingat Pak Amir aja. Kayaknya terbayang terus di mata saya Pak Amir. Saya selalu ingat Pak Amir terus. Lu inget orang tua lu? Hah? Udah. Ya, gue juga anggap lu sebagai anak. Ya. Makasih ya Pak Amir. Makasih. Cuman ini layak nanti saya taruh dalam buat bapak nih ya. Diimbu aja, dikarbit. Ini pokoknya gue terima yang namanya pengasih orang, gue terima. Oh, ada kacangnya. Ya, itulah. Buncis kacang nih. Oh, saya juga lupa. Ya, buncis, Amir. Buncis ya? Cuman begini nih, kemarin saya datang ya maksudnya sih ya, yang tadi saya bilang aku orang tua, saya kalau bukan Pak Amir nyolongin saya siapa lagi? Benar. Ya kan? Saya rencana ini hidup kan nggak sampai di sini saja, Pak Amir. Enggak, di akhirat juga kita hidup lagi. Iya, di samping itu juga kita kan ingin lama ingin tua, jadi kepengen untuk masa depan kita ini lebih cerah daripada sekarang maksud saya. Oh, gue sih doain lo. Alhamdulillah. Biar masa depan lo cerah. Ya. Saya ngaku cuma Pak Amir yang saya nggak orang tua saya, yang lain bang, alah cuek aja itu Pak Amir. Cuek. Saya sih kalau Pak Amir suruh jangankan kata hidup, istilah kata mati, saya kerjain asal Pak Amir yang perintah saya. Oh. Gitu. Lu dulu rupanya suka galak mau gue depan orang doang kali ya? Iya. Nggak boleh dibelek-belek, Pak Amir. Mati dong lo. Bisa begitu. Maksudnya begini nih, Pak Amir. Saya rencana kepengen punya angkot gitu. Gitu-gitu lu gede juga ya. Alhamdulillah secita-cita. Cuman Pengen punya angkot. Pengen punya angkot buat masa depan. Iya. Siapa tahu misalnya entah saya udah berhenti jadi ansip, kan bisa narik. Iya. Nah, gitu maksud saya. Ada warisan lu yang dijual? Iya, kalau ada mah saya nggak kemari, Pak Amir. Maksud saya nih, ya karena kita kan kemari ada mulanya, saya mau, aduh gimana ngomongnya Pak Amir ya. Hah? Saya jadi kagak enak bener ngomongnya. Ah, tiba ngomong nggak apa-apa, keluarin semuanya. Isi hati lu, tangan lu gue copot apa? Dapat duit berapa pun mati urusan lu udah. Maksud saya meminjem duit deh, lu ketahuan ada minjem duit. Lalu, Oh, nganggap orang tua terus minjem duit? Iya. Hah? Maksudnya sedikit minjemnya saya, cuma nambahin buat beli angkot doang. Berapa duit, Maling? Ya, cuma 10 juta. Astagfirullahaladzim. Apa gantinya ntar lo? Ya kan nanti 35 juta itu uang komisi saya lah saya ganti. Lo tuh komisi masih jadi angin. Tapi kan hari Senin pasti, Pak Amir. Itu orang udah nggak mukanya muka kagak bohong itu orang, Pak Amir. Dia takut sama saya berapa heran. Orang saya ancam waktu ketemu jalan. Lu bilang apa? Jangan coba-coba. Meleset sesuai perjanjian Bapak. Bapak belum kena saya.